يسعد فؤادي كلما ذكر الحبيب ترنما، ذاك الذي رب العلا صلى عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны яшавундан 103-нчю дарсгъа гелдик. Нурул Якъин китапдан. Гъазвату Таиф. Таиф деген ерге Пайхаммар алайгьиссалам жыйып бусурманланы да баргъан гъазаваты. Таифни биз алда билебиз, кёп Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны инжитген эди. Къангъа юздюрюп, ташгъа тутуп. И гьали дагъы да биразын алдын, о Макканы алгъан сонг башгъалагъа къошулуп, Гьунайн гъазаватда да бусурманлагъа къаршы чыгъып дав этген эди. Гьали Пайхаммар алайгьиссалам булагъа бара. Буланы бошуна къойма кюй ёкъ чу. وسار عليه الصلاة والسلام بمن معه إلى الطائف ليجهز على بقية حياة ثقيف. Къалгъанларыны ахырына чыкъмагъа. ومن تجمع معهم من هوازن. Олагъа къошулгъан Гьавазин деген тайпа бар эди чи, Гьунайн гъазаватны къургъан, къаршы чыкъгъан. Олагъа да къаршы жыйылгъанлагъа. وجعل على مقدمته خالد بن وليد. Халид асгьабаны сала бусурманланы башына главнокомандующий этип. ومر عليه الصلاة والسلام بحصن لعوف بن مالك. Барагъан заманда ёлда баягъы тюгюл, لمالك بن عوف. Авфну уланы Малик бар эди чи, Гьунайн гъазаватда башын тутуп гелген капирлени. Къараса, ону къаласы бар бир ерде. فأمر بهدمه, шо къаланы бузмагъа буюрду деп айта. ومر ببستان لرجل من ثقيف قد تمنع فيه. Къараса, бирдагъы биревню бир баву бар, бир гишини, шону булан шо баву бар ерде, ограничениялары болгъандыр, تمنع, защищаться этип токътагъан эди. فأرسل إليه أن اخرج وإلا, шо бавдан чыгъып, бавунгну да къоюп чыкъ деген. وإلا, чыкъмасанг, حرقنا عليك بستانك. Сени бавунгну савлай ялатарбыз деген. فامتنع الرجل, о гиши гери урулгъан бавундан чыкъмагъа. Ай, оьлмеге гьазир. فأمر عليه الصلاة والسلام, яхшы алайса деп, بحرقه, шону яллатмагъа буюрду, баву булан бирче яллады оьзю де деп. Дагъы ялламайым, чыкъмады чы о гиши. ولما وصل المسلمون إلى الطائف وجدوا الأعداء قد تحصنوا به. Баягъы Пайхаммар алайгьиссаламдан бусурманлар да етишгенде Таиф деген ерге, къараса, о душманлар бек арив онгарылып къурулгъан, защищаться этип. Оьзю Таиф деген ер белгили болгъан, шолай жугьутланы бар эди алда крепостлары бек защищённый, бек защищаться этеген. Шолай оланыки де кёп эшиклери булан бегилген ерлери болгъан, дворецлери болгъан. Гьали къара. وأدخلوا معهم قوت سنتهم дей. Оьзлери булан бирче бир йылгъа ашамажакъ зат да жыйгъан. Энни къырдан давгъа гелген адамлар бир йыл къаравуллап туруп болмай чы. Йыракъдан гелген адамлар, гёремисен? Ашамлыгъын алып, бир йылгъа гирип алгъан. فعسكر المسلمون, бусурманлар, قريب حصن, шоланы къалаларыны къырыйында аскерни къургъан. فرماهم المشركون بالنبل رميا شديدا дей. Ондан туруп баягъы къаладан оьрден атышгъан адамгъа рагьат бола чы. Окъ атма башлайды яхшы гючлю кюйде. حتى أصيب منهم كثيرون بجراحات. Бусурманлардан кёплеге кёп яралар тийди дей. منهم عبد الله بن أبي بكر. Абубакар асгьабаны уланы радияллагьу ангьу Абдуллагьгъа тийди. وقد طاوله جرحه حتى أماته في خلافة أبيه. Шо ярадан инжине туруп, къыйнала туруп, шо ахыры Абубакар асгьабаны заманында оьлдю деп айта. Гёрдюгюз? Озокъда шагьит бола. ومنهم أبو سفيان بن حرب. Баягъы алдын капирлени башын тутуп тургъан бусурман Абу Суфьян бин Гьарб гьали, فقئت عينه, гёзю чыкъды деп айта. Гёзюне тийип, шонда. وقد مات بالجراحات. Шолай яралар тие туруп, оьлдю деп айта бусурманлардан бир гесек адамлар. ولما رأى رسول الله صلى الله عليه وسلم أن العدو متمكن من رميهم дей. Къараса, Пайхаммар алайгьиссалам ол гёрген душманлар арив окълар булан бажарып тура бусурманланы. ارتفع, олай экенин гёргенде, гётериле, إلى محل مسجد الطائف الآن. гьали Таифни масжиди деп айтылагъан ери бар. Шо ерге багъып, бираз бийик ерге гётерилген деп айта бусурманлар. وضرب لأم سلمة وزينب, баягъы оьзюню агьлюлерин алып чыгъа болгъан чы бир-бирде. Онда олагъа قبتين هناك, эки палатка къургъан. واستمر الحصار 18 يوما, шо къаланы арагъа, къаравулгъа алмакъ булан 18 гюн гетди деп айта. كان فيها ينادي خالد بن الوليد. Халид бин Валид къычыра болгъан эди шонда. بالبراز فلم يجبه أحد. Бармы эргиши адамыгъыз, чыгъып ябушмагъа, чыгъыгъыз деп къычыра болгъан. Бирев де чыкъмай болгъан. وناداه عبد ياليل деп, о баягъы онда уьч адам бар эди чи, башчылары, Таиф деген ерни уьч къардаш бар эди башын тутгъан. Ондан бириси Абдул Ялейл дегени айта, عظيم ثقيف, уллусу Сакъиф деген халкъны, لا ينزل إليك منا أحد. Ай, инжинме, бизден сагъа гьали ябушмагъа мунда бирев де тюшмей деген. ولكن نقيم في حصننا, биз оьзюбюзню къалаларыбызда турабыз. فإن فيه من الطعام, бизин ашама затыбыз бар, ما يكفينا سنين, нече йыллагъа да болабыз дей. Онда бир йылгъа деген эди чи, олар жыйгъан. Нече йылгъа да болабыз. Бизге къарасагъыз, кёп заман къаравул этип турма тарыкъсыз мунда деп, булай гьасили умут уздурма сюе. فإن أقمت حتى يفنى هذا الطعام, эгер сен шунда турсанг, шу бизин ашыбыз битгенче, къаравуллап чыкъгъынча турсагъыз, خرجنا إليك, шо вакъти биз чыгъарбыз, بأسيافنا, къылычларыбыз булан, барыбыз да, حتى نموت عن آخرنا, до последнего деп айта. Барыбыз да оьлгенче чыгъажакъбыз деген. فأمر عليه الصلاة والسلام, о заман Пайхаммар алайгьиссалам буюра, بأن ينصب عليهم المنجنيق. Баягъы пушкалар бар эди чи, алып гелген. Как раз муну алды булан алып гелип тура эди башгъа ерден. Бусурманлар да ёкъ зат эди. Шону да алып, ону тургъузуп салма буюрду дей олагъа. فنصب ودخل جمع من الأصحاب. Баягъы ону да салып, ондан да ата гьали. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шо атагъан затны биринчи атгъан адам оьзю болгъан деп айта. Ва бусурманлар биринчилей къоллай тура болгъан. Ол затны бири де къолламагъан давларда. Ону ким айтгъан къолла деп, Салман ал-Фариси болгъан. Ону этген адам да Салман Фариси болгъан, оьзюню къолу булан онгаргъан адам. Гёресен, на бу перслерден бусурман болуп гелген адам. Булар давдан англаву бар адамлар болгъан. Гьали къара. ودخل جمع من الأصحاب, баягъы биз айтгъан эдик чи, къапулагъа урагъан затлар, бир танкалар йимик. Чабып тутуп барып урагъан затлар. Оланы тюбюне гирип бир дагъы бир асгьабалар гёргенсиз киноларда шу урагъан, тешип гирмеге тамманы. لينقبوا الحصن. Шо къаланы тешмеге. فأرسلت عليهم ثقيف. Баягъы ону асгьабалар алып урма барагъан заманда не эте дагъы оьрде, гёргенсиз киноларда да. Олар оьрден туруп, سكك الحديد محماة بالنار. Баягъы от булан къызгъан темир гесеклени ташлай уьстюне. Баягъы оьрден о яллайгъан темирни затны атса, темирни яллагъан затларын, агъачланы яллатмаймы? Гётереген агъачларына от салмакъ учун оланы ташлай. حتى أرجعوهم, бусурманланы артгъа къайтарды деп айта. Гёресен, бек онгарылгъан олар. فأمر عليه الصلاة والسلام, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам о заман буюра, أن تقطع أعنابهم ونخيلهم. Баягъы оланы хурма бавлары бар чы, къырда ишлейген. Оланы гесигиз деп, баягъы оланы юрегин ярма сюе. Олар крепостда тургъан булан бу бавларын яллайгъанны гёрсе къыйнала чы. Юзюм бавларын да, хурма бавларын да яллатма буюргъан. فقطع المسلمون فيها قطعا ذريعا. Баягъы бусурманлар яхшы мекенли, тюбю булан, орну булан гесип тайдырып бара. فناداه أهل الحصن. Ондан къычыра болгъан баягъы Таифдеги капирлер. أن دعها لله وللرحم. Баягъы Аллагьгъа къой, къардашларынга къой, ону яллатып бузуп нетесиз, энни оьтсегиз сизге бола деген затны айтгъан олар. فقال, о заман айтды деп айта: أدعها لله وللرحم. Яхшы, къояман Аллагь учун, Аллагьгъа да ва къардашлагъа да деп айтды дей. ثم أمر من ينادي بأن كل من ترك الحصن ونزل فهو آمن. Пайхаммар алайгьиссалам буюрду дей. Айт, къычырып, гьали энни алайса башланды чы, сёз юрюме башлады. Дагъы да ким шу къаланы къоюп, къаланы къоюп, тюшюп гетсе, парахат. Бирев де шогъар тиймежек деген. Парахат барып бола. فخرج إليه بضعة عشر رجلا, бир он нече адам дей дагъы, тюшдю дей, 20-ны да арасында. Гьатта оьзлени бирлери рабларын да алып чыкъды дей шондан. Общий 23 адамгъа гелди дей, етишди дей. Олар даже бусурман да болуп да къалды дей. Аллагь учун, герти бусурман болгъанмы, нечик болгъан, Аллагь биле, но бусурман болду дей. Пайхаммар алайгьиссалам оланы освободить этип йиберди дей. Гьатта оланы арасында къуллар бар эди чи. Капирлени тюбюнде къуллар бар эди. Къуллары да бусурман болгъанда, оланы да азат этип де къойду. Уже о олагъа уллу байлыкъ. ولما رأى عليه الصلاة والسلام أن تمنع ثقيف شديد. Баягъы олар ондан бек къаршы турмакълыгъы, къатты турмакълыгъы гючлю экенин гёргенде, وأن الفتح لم يؤذن فيه. Асили Аллагьны янындан болмагъан буса ярай дагъы бир изну шоланы алмагъа. Субгьаналлагь. Энни бир йыл ким туруп бола дагъы? Алмагъа ёл да гёрюнмей. Асгьабаланы да баягъы айлангъанда оланы йиберип, оланы да унутуп, биширип турмакъны маънасы да ёкъ тюгюлмю? Окълардан да къачып турма болмайсан. Навфал бин Муавия деген асгьаба булан мушавара эте, ад-Дили. في الذهاب أو المقام. Гете алайыкъмы обратно уьйге, яда буса шунда турайыкъмы? Къачан болгъунча турайыкъ? فقال, о заман айтды деп айта о Навфал: يا رسول الله, гьей Аллагьны элчиси, ثعلب في جحر. Тюлкю бир тешикге гирген деген, олар тюлкюлер деген. إن أقمت أخذته, озокъда, мунда турсанг кёп заман алып да боларсан деген. وإن تركته, къоюп къойсанг да, لم يضرك, сагъа гьали олар зарал этип болагъан заты ёкъ деген. Барып уьюнгде турарсан, яшарсан, гьар заман ону ичинде турмажакъ чы. Бир онгай алып боласан къачан да, тюгюлмю? فأمر عليه الصلاة والسلام, Пайхаммар алайгьиссалам буюрду, بالرحيل, гьа, къайтайыкъ гьали деп. Баягъы бусурманлар ачын оьлегенге бармагъан эди чи, о аш тарыкъгъа, уьй тарыкъгъа. Бар зат бар бусурманларда. Нечик де олар этген зулмусу саялы. وطلب منه بعض الصحابة, асгьабаланы бирлери Пайхаммардан тилеген, أن يدعو على ثقيف, шо Сакъиф деген халкъгъа бир арив дуа этип къой гьари деген. Арив дуа этип къой деген. فقال, Пайхаммар алайгьиссалам айтды: اللهم اهد ثقيفا وأت بهم مسلمين. Аллагьым, бу Сакъиф халкъны тюзле деген. Ва олар бусурман болуп, мени яныма оьзлер гелмеге магъа Аллагь насип эт деп тилеген. Гёрдюнгмю? Оланы къаравул, къалалары тарыкъ болгъан буса, Пайхаммар алайгьиссалам айтмаса эди тюгюлмю? Бусурман болуп гелсе, къалалары да оьзлеге къала, оьзлер де ерине къала тюгюлмю, бар заты да оьзлеге къала. Гертиден де, Таиф ахыры, гёресен, гьали межитден тувгъан, бары да бусурманлар, о вакътидан шулай бусурман болуп шолар гелген деп айта. Яхшы, шуну булан Таиф деген ерни эшитсегиз, гьажгъа баргъанда, гьали билдигиз хабарын, не ер экенин Таиф. Бу бек онда белгили о ер. Гьали де аты шо ерни Таиф деп айтыла. Аллагьу Таала, я Аллагь, бары да дин душманлар ислам динге мюкюр болуп, оьзлер гелмеге Аллагь насип этсин, я Аллагь. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب. شكرا يا ربي.